USA-mi præsidentimut ullumi marlunngornermi qinersisoqarpoq. Ilaatigut Nuummi innuttaasut nunatsinnik piginnittuulerusuttoq præsident Donald Trump taarserneqarnissaa kissaatigaat. Joe Biden neriuppunga qinigaassasoq. Nuummi Paamiunilu ullumi anorersuarujussuarnera aallarniutigissavarput, tamannalumi pissutigalugu aamma Qanorooq immiuteriigaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Paamiuni Nuummilu ullumi anorersuarujussuarpoq. Paamiuni anorersuarnerani sakkortunerpaaffissaminiikkami sekuntimut 41 meterit tikillugit anoraasuartarpoq. Tassa ulussaarsuartut sakkortutigisumik anorersuarluni. Paamiuni umiarsualiviup eqqaani ullaap tungaa nalunaaqutaq arfineq-pingasunngulersoq ima ulissimatigaaq. Immap ulinnerani pisiniarfik tikingajalluinnaqqavaa. Ukioq kingulleq novembarimi assinganik Paamiut umiarsualiviata eqqaani aamma ulersuarpoq. Paamiunilu ullumi ualikkut ataatsip missaani anorersuup sakkortunerpaaffissaminiimmat sekuntimut 41 tikillugit anoraasuartarpoq. Tassa ulussaarsuartut sakkortutigisumik anorersuarpoq. Royal Arctic Linemi nassiussisartoq Hans Kruse sissiukkami sulisoq ulersuarnera ima oqaluttuaraa. Pamuaatsa ulissimavoq pisiniarfiup tungaanut taakku talittarfeerinnguaq ilanngullugu. Qaqusiuvoq taamatut takusarnera, kisiannimi siorna takuarput. Massakkut aamma soorlu ingasannerup qanoq pinerpoq. Taamatut pajaasassuarmik pissuseqarpoq. Nuummi Paamiunilu silami pisariaqanngitsumik angallattoqannginnissaa politiit ualimut tallimanut qiteqquttoq inassutigaat. Containerit uppittut illup qilaavi aserortertut ilaatigut Nuummi Paamiunilu ullumi takuneqarsinnaapput. Anorersuarnera pissutigalugu Nuummi Paamiunilu atuarfiit matuneqarput meeqqallu atuarfimmiittut angerlartinneqarlutik. Timersortarfiit aamma matuneqarput Nuummilu bussit ingerlaarunnaarlutik. Nuummi anorersualeruttortoq umiatsiat ilai qajannaarneqarluarsimapput. Eqqaaviilli containerillu arlallit uppikaallutillu tingitaasut takussaapput. Nuummi Paamiunilu meeqqat atuarfiini atuartitsinerit nalunaaqutaq ataatsimut tamarmik unitsinneqarput, angajoqqaallu meeqqaminnik aalleqquneqarput. Anorersuup ilimasaarutigineqarnera tassani aallaaviuvoq. Atuartitsineq sivisinaarluni unitsinneqarnissaa tassunga tunngaviuvoq. Nuummi qulip qaangilaarnerani anorlernerulerpoq, politiit ulapputtut aqqusinermi takussaapput. Paamiunilu anorersuarnera peqqutigalugu meeqqat atuarfianniit tuisamiit ullumi angerlarsimatigineqarput. Ullaaq ingasakkami ukua matugut silarliit nammineerlutik ammartarlutik ammaannaavissut parnaartariaqaratsigit ammaqattaartut, taava klassimiilerunik arlaat igalaamik ammaasorunik aamma navianarsinnaammat noqqorunnerit anoraasuallu sakkortoqimmata. Politiillu innuttaasut suliffeqarfiillu piumaffigai pigisatik atortuutitillu teqqaannginniassammata isumannaarnissaat isumageqqullugit. Så vi undgår fly. Pisattat tinginnissaat pinaveersaartinniarlugu inunnummi illunulluunniit aserorterisinnaammata. Nuummi pingasunngorneq ilanngullugu anorersuarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Politiilli annaasiniarnissaminut piareersimapput taamaakkaluartorli. Men vi er klar til Annaassiniarnissatsinnut piareersimavugut. Innuttaasulli silassamut tunngatillugu anorersuarnissaanullu aarlerisaarutit ilisimalluaraat naatsorsuutigaarput. Maanna immami angalaartoqarnavianngilaq. Nunatta kitaani anorersuarnera Nuummi Paamiunilu aamma malunniutiinnanngilaq. Qeqertarsuatsiaanimi Nuup Paamiullu akornanniittumi anorersuarnera aamma nalaappaat. Nunaqqatigiit arlaqartut anorlernerata nalaani oqaluttuarput illup qilaavi ilaatigut katagartut. Soorlu aamma innaallagissat aqqutaat qullernut atasut kittoraatitermata innaallagissiorfik sarfaarneqarallartariaqarsimavoq. Maannalu innaallagiaq ikeqqinneqareersoq oqaatigaat. Aalisarnermut naalakkersuisup Jens Immanuelsenip Uummannap eqqaani Qeqertarsuullu Tunuani qaleralittassat nungoreersut qaffanneqarnissaat naalakkersuisooqatiminut siunnersuutiginiarlugu naalakkersuisup Inatsisartuni aalisarnermut ataatsimiititaliaq siunnersueqatigiinnerani ippassaq oqaatigaa. Qeqertarsuup Tunuani Uummannallu eqqaani sinerissamut qanittumi qaleralinniarneq maannakkorpiaq nalorninartorsiorfiuvoq. Aalisarfinnimi taakkunani maanna qaleralittassaqanngilaq. Tassami Qeqertarsuup Tunuani ukiumut qaleralittassat nungoreerput. Uummannallu qanittuani novembari ilanngullugu pisassat aamma nungoreerlutik. Kisianni aalisarnermut naalakkersuisup isummani aalisarnermut ataatsimiititaliamit ippassaq siunnersiorneqarnermini kimigiiserfigineqarami allanngorsimagaa erserpoq. Ataatsimiititaliami ilaasortat pisasseeqqissinnaanermut kaammattuuteqarnerat naalakkersuisunut apuukkumaarpara, aalisarnermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen KNR-imut oqarpoq. Naalakkersuisup siunnersuinermi ilaatigut oqaatigaa Uummannap sulluani decembarimi pisassat novembarimut nuunneqarnissaat misissorneqassasoq. Taakkua naalakkersuisut sisamanngorpat aalajangiiffigissavaat. Kommune Qeqertalimmi 2021-mut missingersuutip 10 millionit koruunit amigartoorutaanissaat partiit tamarmik isumaqatigiissutigaat. Amigartooruteqarnissaq kommunip assigiinngitsunik sanaartornerpassuinut akornusiinnavianngitsoq Kommune Qeqertalimmiit tusagassiuutitigut nalunaaruteqarput. Kommune Qeqertalik ukioq manna 2021-mi isertitakinnerunissaminik naatsorsuuteqarpoq. Tamanna ingerlatseqatigiiffinnut akileraarutit 30 procentimiit 25 procentimut ukioq manna apparneqarnerannik pissuteqarpoq. Inuussutissarsiortulli coronap ilungersuatitsineranit aningaasaqarnikkut sunnerneqarnissaq naatsorsuutigigaat kommunimi politikerit erseqqissaatigaat. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsip kommunip 2021-mi isertitassai 601 millionit koruuniunissaat missingersorpaa. Isumaginninnermut aqutsisoqarfiup ataani sulisut illoqarfinni nunaqarfinnilu 13-ini angalallutik katsorsaasartut sulinerat iluatsilluartoq naalakkersuisut allapput. Meeraanerup nalaani kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarnerup kingunerisaanik inersimasut kingunerlutsitsisarneranni katsorsaariaaseq naalakkersuisunit 2013-imi pilersinneqarpoq. Angalallutik katsorsaasartut sulinerat pillugu misilittakkanik maanna eqikkaasoqarsimalerpoq. Tassanilu suliniutit pillugit killiffik takutinneqarpoq. Suliallu ingerlaqqinnissaannut inassuteqartoqarluni. Meeraanerup nalaani kinguaassiuutitigut atornerlunneqarnermut katsorsaanermik suliniarnermi maannamut inersimasut 654-it kingunerlutsitsisarnerminni ikiorserneqarsimasut naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Folketingimi ilaasortat arlallit coronavirusimik tunillatsissimasut paasineqareersullu Folketingimi ullumi apeqqarissaarnissaq taasinissallu unitsiinnarneqartut DR.dk allappoq. Ministeriuneq Mette Frederiksen ministerillu allat arfineq-pingasut angerlarsimaannaqqusaanngikkunik nammineq qinikkaminnik angerlarsimaffimminniit aninaveersaartut DR-ip nutaarsiassaqartitsiviit allappoq. Folketingimi ilaasortat coronavirusimik tunillatsinnikuusut aajuku arfinillit partiinit assigiinngitsuneersut. Coronamik tunillatsinnikuusut ilagaat Konservativit siulittaasuat Søren Pape Poulsen. Folketingimilu ilaasortat arlallit coronartut paasineqareersorlu Folketingimi taasinissaagaluit ullumi unitsinneqarput. Ministerit coronavirusimik tunillatsinnikuusumut qanillisimanertik pissutigalugu angerlarsimaffimminni mattusimagallarnissartik nammineq aalajangersimagaat DR allappoq. Folketingimi ilaasortat coronartut Christiansborgimi sulinerminni coronavirusimik tunillanneqarsimanersut suli ilisimaneqanngilaq. Taavalu Tyrkiami tupinnartumik misigisaqartut takusaqarfigissavagut. Tupinnartuliamik misigisaqarpugut, Izmirip borgmesteria Tunç Soyer Twitterikkut allappoq. Tassami niviarsiaraq una pingasunik ukiulik Ayda Keskin Tyrkiami illoqarfimmi Izmirimi illut isasoorsimasut ullut unnuallu sisamangajaat ataaneereerluni annaanneqartoq Ritzau allappoq. Niviarsiaraq taanna annaanneqareerluni imermik yoghurtimillu qinusimasoq annaassiniartartup ilanngullugu oqaatigaa. Inuit 962 Tyrkiami oktoberip 30-ani nunap sajunnerani aqqunartiterput, inuillu hunnorujut missaanniittut toqullutik. Tyrkiami nuna ukiut qulingajaat ingerlaneranni aatsaat taama sakkortutigisumik sajuppoq. USA-mi præsidentimut ullumi marlunngornermi qinersisoqarpoq. Donald Trumpip qineqqusaarnermi ajugaasoqassappat ajugaanissani naatsorsuutigalugu tusagassiorfimmut Fox Newsimut oqaatigaa. Joe Bidenillu illoqarfimmi peroriartorfigisamini qineqqusaarnini naggataajusoq ingerlakkaa aamma takusaqarfigissavarput. Donald Trump qineqqusaarnini naggataajusoq USA-mi naalagaaffiit ilaanni Michiganimi ingerlakkaa qineqqusaartup aappaata Joe Bidenip qineqqusaarnini naggataajusoq peroriartorfigisamini Pennsylvaniami ingerlappaa. Nutaarsiassaqartitsivik AP najoqqutaralugu assinilu takusinnaasatsinni Joe Bidenip meeraanermini peroriartorfigisaminiittoq takusinnaavarput. Uanilu nikorfanermini præsidentitut qineqqusaarnermini anaanani eqqarsaatigalugu oqaatigaa. Præsidentimullu qineqqusaartoq Joe Biden Donald Trump ullumikkut oqaloqatigisimaneraa aperineqarpoq. Naamik, præsidenti Trumpi ullumikkut oqaloqatiginngilara. Donald Trumpip præsidentimut qineqqusaarnermi ajugaanissani naatsorsuutigalugu oqaatigaa. Naqissuserluguli aatsaat ajugaasoqassappat ajugaajumaarluni. Tusagassiorfimmit Fox Newsimit apersorneqarnermini ajugaanissaminik periarfissaqarluarluni ullumi oqaatigaa. When there's victory, if there's victory, I think we'll have victory. I think the Ajugaasoqassappat uagut ajugaassasugut ilimagivara. Taasisitsilluni isumasioinnerit ingerlanneqartut uannut naqisimannanniutaasut isumaqarpunga. Uagut ajugaassasugut ilimagaara. Aatsaallu præsidentimut qineqqusaarnermi ajugaasoqassappat ajugaajumaarpugut, asulilu pinnguartoqarnavianngilaq. USA-milu qinersineq nunatsinnut sunniuteqangaarnavianngitsoq Nunatta USA-mi sinniisoqarfiani pisortap oqaatigaa. Trump qinigaassappat Bideniluunniit qinigaassappat nunatsinnut apeqqutaanavianngitsoq taassuma oqaatigaa. Nunattami USA-mut suleqateqarnera allannguuteqarnavianngitsoq sinniisoqarfimmi pisortap KNR-imut oqaatigaa. No matter what happens tomorrow, I'm very proud of you all. Donald Trump qinigaassaguni imaluunniit Joe Biden qinigaassaguni nunatsinnut malunniuteqarpallaarnavianngitsoq Nunatta Washington DC-mi sinniisoqarfiani pisortap oqaatigaa. Donald Trump qinigaaqqissagaluarpat imaluunniit Joe Biden qinigaassagaluarpat ukua USA-mi suleqatigiinnerput taamatut ingerlaannassaaq. Nunattami USA-llu isumaqatigiissutaat atsiorneqareersut imaaliallaannaq allanngortinneqarnavianngitsut Inuuteq Holmip Nunatta USA-mi ukiuni arfinilinni aallartitarisaata oqaatigaa. Apeqqutaavillaanngilaq partiit sorleq ila qinersinermi ajugaanersoq. Nunatsinni ukua tunngasut partiilersuutaavillaannginnamik. Nunattami USA-llu suleqatigiinnerat USA-mi qinersinermiit qinersinermut allanngorarneq ajortoq suleqatigiinnerli ingerlaavartuusartoq sinniisoqarfimmi pisortaq nassuiaavoq. Soorunami imaat arlaatigut isumaqanngitsoorneq ajorput, kisianni ukua Politikkikkut ingerlariaatsit assigiinngitsut uani tassani pineqarput. USA-mut atassuteqarneq Amerikamiut nunatsinni sakkutooqarnikkut najuunnerisigut annerusumik pivoq. Suleqatigiinnerput taamatut ingerlaannarnissaat naatsorsuutigaarput. Totally against fracking. USA-mili qinersinerup qanoq inerneqarnissaa 51-inik ukiullip qilanaarisorujussuullugu oqaatigaa. Politics is a strange business. Aamma toqqaalussuarmi una sammineqarneq tuugami. Taamaattumik qanoq inerneqarumaarnissaat aamma pissangatigineqarami taamaattumik qilanaarpugut ila malinnaassiginissaanut aamma qanoq inerneqarumaarnerani. The turn, by the way, they hate it when I say it. Amerikami præsidentinngorniuttut KNR.gl-ikkut malinnaaffigineqarsinnaapput. USA-mi qinersinermiiginnassaagut. Nuummi innuttaasut ippassaq apersukkatta Demokraatit præsidentinngorniunnissamut sassartitaat Joe Biden qinigaanissaa neriuutigaat. Amerikamiut præsidentimut qinersinerat malinnaaffigiviuk? Aappi annertunngikkaluartumik malinnaavinngaara. Malinnaavigisarpara nutaarsiassatigut. Malinnaavigillatsiaraluarpara, malinnaavinnaara tassanngaannaq. Sukkut tamaat. Suu, malinnaaffigillattaartarpara. Qanoq isumaqarfigiviuk? Isumaqarfigisarpara inuiassuit taakku akuleriittorpassuit akornanniittoq qernertormiut oqaaseqaatigisaat qanittumi qinersinermik peqataarusunnatik. Patsisigalugu qanoq iliorluni ikiorneqarneq ajoramik imaluunniit tusaaniaqarniarneq ajoramik aammalu taakku pillugit suliniuteqartoqarneq ajormat qinerserusunngitsut. Kina præsidentillu piukkunnerujuk, Donald Trump imaluunniit Joe Biden? Joe Biden illersornerusutut malugaara. Sooruna? Tassa sunniutissai avammut nunarsuarmioqatigiinnermut pinerullugit. Joe Biden. Soormita? Nunarsuarmioqatigiinneq suleqatigiinnikkumanerunera ersarinnerugamik. Joe Biden. Sooruna? Asuki, Trump qinigaaqqaarmat nuannarinnginnakku. Joe Biden immaqa politikkimi qaninnerummat taanna pilerinarnerutikkaluarpara. Illimmi? Aamma taanna. Joe Biden neriuppunga qinigaassasoq. Sooruna? Taanna Trumpi niaqulaarami. Tassami immaqa allaanngilaq inuusuttuaraq puparluni tusaatiga malugisiga, uangaana naalagaasunga soorlu taama. Kina præsidentinngornera apeqqutaalluni Kalaallit Nunaannut sunniuteqassangatippiuk? Sunniutissaa nalunarpoq ullumikkumut suli. Taakku suliai suli takunnginnatsigit nunatsinnullu atassuteqarnerat. Taanna akiuminaappoq suli ersarinnerusumik eqqartuinnginnami taanna pillugu. Asuki. Taannartaa nalunarpoq. Ilimaginngilara Joe Bidenip nunarput pisiariumassagaa paasereernikuugamiuk Donald Trumpip aamma pisiariumareernikuugaa aammalu inuiaqatigiit aalassarujussuartut. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik Illeq aallakaatinneqassaaq. Tassani USA-mi qinersisoqarneranut atatillugu New Yorkimi najugaqarsimasoq Mira Kleist pulaartuussaaq. Nuuteeqqamillu aappassaannik saqqummersitsisut Small Time Giants aamma appissallutik. Illeq aallakaatereerpat USA-mi præsidentimut qinersineq pillugu TV2-kkut aallakaatitsineq KNR TV-kkut nalunaaqutaq qulingiluaniit isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.